Makan. Wis. Enggak. Jalan dulu begini nih. Lu pukul nih. Tangkap. Tak. Jatuhin apa? Dia mana? Dia mana? Nah, pukul. Oh, nah. Tuh. Main. Oh, terus. Pukul. Tuh. Tangkap lagi. Pukul. Nih. Nih. Lagi. Tarik. Ya. Tuh. Oh, terus. Lagi. Oh. Up. Oh. Oh. Nih. Oh. Oh. Nih. Itu jangan ngeliatin pukulan, lu ngapain nyari lawan mana? Out. Out. Nah. Lu apa itu? Boleh. Nih, tancap doang. Nih, tuh, tancap doang yang ngeluarin orang. Nah, jurus tancap tok. Itu tancap sama tancap ya? Iya. Kalau udah campur sama tandem ya lagi. Bukan. Wah, kita lawan, ini kalau sini bro. Iya, pukulan itu. Ya. Nih, apa tangan lu diem aja cuma? Mas. Ya coba jalan tancap lagi. Jalan jurus tancap itu jangan emosi, begini jangan tancap. Bangun jalan jurus tancap jalan dulu. Lu jangan emosi, ada emosi. Wah, gitu. Jangan emosi. Sobat. Lu makan nih. Oh. Dong. Lu emosi. Akhirnya apa emosi? Hasil mah? Hasil nggak ada. Pahamin aku. Ngapain jangan terus emosi? Tapi nggak apa lah. Dan taruh ngapain menang kan? Pakai itu sudah itu. Oh boleh lagi, Karena siap itu sebetulnya tenang. Dia masuk kepada yang tenang. Makin tenang makin bagus kan. Makin bisa Tarik. Oh. Nah. gua ajarin gimana? Nangkepnya gimana nangkepnya? Gua pukul nangkep. Nah, kan Ah, ayo. Hmm. Hmm. Wah, nangkep gitu. Begini doang, cek. Ayo.